Ado sagradi, chwng tini koktwma manmani abo, bo hai patimung tamo? O, bo Kairang Para dargo. O kehani chwla bai kehani bwrwi majagwi lachijagwi phasi chagwi thwiphu. Acha, mane, sana thangkha hinkhe borok kwnwi chasmai tongwi. Abo paithago bahai khe manjakha? O bwsla rok bai majagwi, o bwsai bai, bwsai khai nogo kwrwi pho, bwsai khai o bwsa mai akoni chap nogo berainani thangjak. Aro bwsai khai nogo kwrwi, aro khe bo bini nogo haphaigwi. Horo hago bo hai thuphu, akhe bo bai majagwi, lachijagwi bo bwrwi ma phansi chagwi thwijak. Acha, bwrwini bo bwswk umor eba boyos rok wngkha na nwng sai de man? Bini bo 37, 38 rok kakhana. Bini bumung khlai Mwchang Mala Tripura. O, amswk boyos na? Hwnkhe chwlani le? Chwlani khlai bini 40, 42 rok wngnai. Acha, hwnkhe patimung buphuru wngmani? Bo miya sarika wngmani, o nungni khwtang bo miya sarika. Bo khe para beraijak wngkhana hinkhe tongwi naijak, tini khlai kwrwi obono swngnai, obono swngnai kwrwi wngwi bo tini khe kwthwi makha khachijak. Acha, o patimung le sana thangkhe chini Tiprasa society eba somajo lachima hingsa kok, aboswk umorni bisingo omo hai buphuru rogo eba buphuru borok chasmai tongwi manjakmani? O, thangnai Sukurbarni horo bo, ek sapta kakha. O, ek sapta eba hati barsani yagulo se bo thwiyo na, omo hai khlai. Thwimala tam khai thwi? Twi khlai bo butok bai phasi chagwi thwigo. Phasi chai thwimani. Buphuru mankha bono? Tini mago to waidrogo 6ta, 7ta somoi ma pho. Acha, kamini bo bwswk hachal rogo mankha nwng saui de man norok? Bo 200 meter, 300 meter rok kanai. Acha. Hachal. Buphang dare khachijak mago. Hwnkhe manai le sabo sida si? Manai bwsla sipho, bwsla se thangwi nupho. Acha, tabuk chwng kok sukrubui salaino do. Dara, nwng bai sanani thangkha hwnkhe tabuk borok je thangnai hati baro manjak kha borok. Manjakmani yagulo borok kamio tisaui tamo khlaijak kha? Abo bichar khlainani hinkhe bono bwslano pala pala ringjak pho, chwla khlai bo sudu bolongo kha khlai tong pho, bini bagwi phaiya wngwi are wngmani. Bwsla khe, bwsla se ringjago na, omo kamio salainani bagwi. Nogo thangwi, nogo thangwi naijak pho chwlani nogo, bwsla khai bo kwrwi pho, bolongo khai khai tong pho, phaiya. Hingkhe chwla khe boroni a kami? He parani, Kairang parani. Acha, acha. Hinkhe tabuk sana thangkhe bini bwsai se tongna bla? Bini bwsai tongo, Sibo Sasi. Hinkhe bwsai hinkhe omono twi mungsa swk tamo kunu sara sa? Bwsai khlai tama, ma saya tama wngwi ma khe majala arwng lai hinkhe. Se hinkhe bo bujaya pho. Acha. Hinkhe tabuk sana kwlaio bo sak sak lachijagwi no bini langma sasumani kok bwla na? Bo sak sak thwikha. Acha, hinkhe da aswkno belai no hambai nono tini kisa jora man bagwi. Paithago nini sinimung kisa rwchari do. Ani mung khlai Horichand Tripura. Poroni kaya na? Ang khlai Srikanto, TRPC colony ni. Acha, gana gana bwla na kami? Gana gana, ang khobor magwi phaimani se. Acha, acha. Hinkhe belai no hambai do. Oh, oh. Tama tama wngwi thwikha nini bwrwi? Prothom yaphang, yaphang khe do. Ang chamai rwngkhogwi manwi suphilde hinkhe. Abo o bereka tong oro ang ma thangjak. Ani sa keha, ani hansa keha, thokainwi ang keha khe ang ma thangjak. Thangkhle abo Sukurbar sari thango ang. Sukurbar sari thango ang, aswkle Sukurbar sari thango, aswkle o Sukurbar sari khe phaikhe bo, ono ani khe rasujak pho, akhe bui rasujak pho, ani khata sir bojak pho ni ko. Osala? Osala, putalan tha bojak, ero kophai tong phaila pho. Osala ni mung khlai? Osala ni mung khlai Kwlang Rai. Aswkle, aswkle nang sa bija khe thaka nakrang tong phaila pho. Thaka nakrang tong phaila, te tong nai tong pho. Aswkle bo hai hai o ani sai ka tong khe aphun aphun jobo. Oro no pherdi pherdi. Na aro Kwlang Rai ano bichar kheno phaila. Thaka nakrang tong pherdi khlai. Bo hai suru phai dei. Ekhane hemai tumnai no. Ba no kure. Ake bichar na jakhe tong khana mung no. Akle bita ring kable o Dabendra no. He ani dan sla. Da ring khogoi. Bo phai da dua phungjak. Dua phungjak khlai. Mole wng ya twi bo ni tma kam le bo. Jor twi no kre tong do ni tma kam le bo tma akol bo ni bo. Phum khan thang kan tma akol bo ni. Aring de. Hing pho. Aswkle. Ang he mulo sa khamle ba. No no tlang thu do ar ba rong phai bo. Ar bijana rong phai no. Tate rong phaino. Hingke nokno tamo khodi ba hingke bo thangwi nokni bo kirijak jagwi birok to bo chwla nokho kirijagwi thangwi bo nok ma thujago horogo. Bino kirigwi. Ani bwrwi khe uta jana khlaigo bo. Ayang sani bwrwi Dos lagwi lachi kwrwini bagwi ma thwijak o. Tini phasi sai thwiya. Oh. Phasi thwijak. না, ইয়া, না, ইয়া, বউ আছে। তারা লগে গেছে। আপনি আর ছেলের বউ সব গেছেন? আচ্ছা, এরপরে? এরপরে এই রাতের মধ্যে বলে তারা দরজা বান্ধিয়া রে, আমার বিয়ার লগে আয়ের বার বলে আমার খাতা, ঘুমাইতে বিছানার মধ্যে তারা ঘুমাই রয়েছে বলে। আচ্ছা। এরপরে বার খুঁজে আমরা বিয়ারে। আমার বার মলিয়া রে, আমি বার খাইতো। বলে, আমার বিয়া বলে সুপারি খাইয়া থাকে, ওই চেয়ার মধ্যে বইয়া রে। সামনে বইয়া রে দূরে ধরছে বলে হাত এমনি করে। ওই লোকটা? হেরা। আচ্ছা, এরপরে? এরপরে জোর করছেন, কি করছেন তারা কইতে পারেনি, আমি তো এই সময় নাই। পোলা দুজন আছে, তারাই ছোট ছোট। আপনি শুনছেন? হ্যাঁ, আমি শুনছি। কার কাছ থেকে শুনছেন? পোলা কইছে আরে। আপনার ছেলে? আচ্ছা, এরপরে? তারা লগে, আমার মার লগে তারা খেয়াল মতলব থাকে। আচ্ছা। তাহলে তারা ওই আমার দাদা পোলারে কইয়া যায় কইছে, দাদা, আমার মারে এরকম এরকম করে খেয়াল মতলব থাকছি, আমার মারে, এ হেরা। তারা আইয়ের চাইছে বলে দরজা বান্ধিয়া রে। তারা কাজ করতেছে? থাকছে বলে। আচ্ছা, আচ্ছা। আমি হেসে বাড়ি নাই। প্রায় 9টা আর বেশি হয়েছে, 10টা, 10:30টার মতো। কয় মাস হয়েছে? এটা কয়দিন আগের কথা? এটা তো আনুমানিক? শনিবার রাত্রে। শনিবার রাত্রে। শনিবার রাত্রে। এখন কি ওর বিরুদ্ধে কি আপনাদের কোনো কমপ্লেন আছে? এই মরেছে তো তার লগে নেই। তার কারণে মরছে। তারা জোর করে ধরছে এরকম আমার বিয়ারে। বুঝছি, মানে এখন ঘটনা হইছে, তইলে তানে লজ্জায় অপমানে, লজ্জা অপমান লাই। মানে হের কারণে লজ্জায় অপমানে সুইসাইড করছে, এই হইলো আপনারার বক্তব্য নাকি? হ্যাঁ, এরকম আর কি। আচ্ছা। তারা লজ্জা, আচ্ছা, হের নাম কিতা? তার নাম নেই। তার নাম হচ্ছে কালাং রায়। হ্যাঁ? কালাং রায় ত্রিপুরা। কালাং রায় ত্রিপুরা। বয়স কত হইব? তার বয়স কত হইব? আনুমানিক? 35, 37 এবার। 37। বাবার নাম? তার বাবার নাম হচ্ছে নকুল দে। নকুল দে আসেনি? নাই, মারা গেছে। আচ্ছা। বাড়ি কোনানো? বাড়ি তো ওই তো। গায়রাপাড়া ওই? এই, আমার একই পাড়া? একই পাড়া। গায়রাপাড়া। তারা যে ঘটনা হয়েছে যে মানে কোন দিনের ইয়া? ঘটনা হয়েছে যে তারা শুক্রবার রাতে। আচ্ছা, আপনি কোথায় গেছিল এই সময়? হ্যাঁ, জীবন। আমি এই সময় গেছি ওই আমার জেন দিকে গেছি। পূজা করতে বেলায় আমার ডাকে লই গেছে আমরা ওই পোলাসো আমরা তিনজন। আরে ভাই, কাজ করতে দাও না, আমি লেখা লই না। কেটা কইছিলেন এই সময় যে ঘটনা হয়েছে? কি কারবার? ও, আমার ভাই পোলা তারা ফোন করে কইছে আমারে। আমি আসলে আমি শুনছি।